Carré Sounds im Noise Lab. Industriescharf, Loft-Style, neue Musik. Herzlich willkommen zu Carré Sounds. Heute Abend für euch Andrea Tichy live aus Wien bzw. Berlin mit ihrer Band angereist. Macht euch einen Drink und genießt die Show. You practice, you preach. You be tall as ever, hand on the lever. I'm out of reach, I'll be the top of the mountain. Oh, and soft as a peach, changed in a craze. I've got breath for days and I can't see the beach. And there's cars in the river, a speedboat. I feel bigger than before. At last, I'm not with her, but somehow I don't miss her anymore. I dreamed of horses running at me. Then I lifted up my hands and they stopped. We talked about what should have mattered. Accountability is a bitch and I'm soft. And I held you in my arms on the way back from the store, till I couldn't do it anymore. Then I dragged you along a little more. I dreamed of horses running at me. You can't hold me for the way that I am. Said you really love
the silence, but I'm screaming at you days on end. And I held you in my arms, now I pass you by the door, saying I couldn't do it anymore. I'm on my knees, you scrape me off the floor. And I know that we've been here before. Ancient story ever heard and more. You think that I should be better, and I'm showing you the door. I feel mean. 10 minutes from the apartment. Turn your back now, leave me disarmed and defeated. And I never could have done it. I've been holding you so close, but I am kicking and I'm screaming. Honestly, it's on the nose. And I kick and I scream. I wear it all on my sleeve. And I kick and I scream. I wear it all on my sleeve. And I kick and I scream. I wear it all on my sleeve. Hi Andrea. Hallo. Toll, dass das geklappt hat zur ersten Carré-Sound-Ausgabe. Ich freue mich auch riesig. Sehr schön. Kommst du aus Wien gefahren oder aus Berlin? Ich komme heute aus Berlin. Wir sind um 7 losgefahren, aber jetzt sind wir hier und wir freuen uns ganz dolle. Ja. Ja, sehr schön. Du hast 3 Songs im letzten Jahr released. Ich habe die alle in meiner Playlist. Krass. Höre ich die alle heute Abend? 2 davon. Das Feature spiele ich noch nicht live, aber die anderen 2, die ich released habe, kommen auf jeden Fall. Warst du schon mal in der Gegend? Hast du hier schon mal gespielt in Hessen? Ich habe hier mal mitgespielt, letzten Sommer war ich bei einer Band dabei, bei einem Festival. Ja. Okay, Genau. cool. Ja. Dann weißt du so ein bisschen, was an Publikum heute Abend auf dich zukommt vielleicht. Weiß ich nicht. Die sind wild, die Gießener. Ja, ist das so? Ah, mal gucken. Gleich ein Moshpit. Los geht's. Du musst Ulei kennen. Ulei ist das Gießener Wort. Okay, Für was heißt das? krass, krass, so. Dann sagen wir Ulei. Okay. Ich glaube, ich schreibe es mir später noch auf. Genau, nimmst du mit auf die Bühne. Ja, Probier es jeden Fall. aus, die liegen dir zu Füßen dann. Sehr gut. Ja. Ich werde berichten dann, du wirst es sehen. Bist du gebürtige Wienerin? Yes. Born and raised. Okay. Und hast du da Gitarre spielen gelernt? Musikschule oder? Nee, wie? ohne Musikschule. Mein Papa spielt auch viel Gitarre, aber meine Mama hat mir meinen ersten Song beigebracht auf der Gitarre. Die spielt auch ein bisschen und es war Country Roads und sie ist da sehr, es muss sie immer betonen, deswegen muss ich es auch betonen. Aber sonst habe ich auch viel mit meinem Papa Musik gemacht. Es gibt irgendwie so Themen, über die schreibe ich nicht so gerne, aber dann fühlt man sich trotzdem so, oder so Gefühle, die habe ich nicht so gerne, fühlt man sich trotzdem so und dann schreibt man nur ganz kurz drüber und dann werden die Songs ganz kurz. Davon habe ich ein paar. Ich finde, der Text ist sehr selbsterklärend. Muss man gar nicht viel zu sagen, aber Eifersucht ist sowas. Das finde ich ein unedles Gefühl irgendwie, aber man fühlt es trotzdem und man muss irgendwie damit klarkommen, wenn man sich so fühlt und genau, wertfrei. She's all dressed in your stuff, I've got no one to talk to. And if I'm thinking at all, I don't know if I want to. But on the ceiling, on the wall, there's a writing after all. She's all dressed in your stuff, I've got no one to talk to. I find myself whispering for things to be different, whilst being scared to the bones that the world might be listening. It was never nothing and never all, still the writing on the wall that I wouldn't want to be wearing your stuff. The things I've been different.
euch. Für den nächsten Song brauche ich euch. Wie wär's? Noch einen Schritt. Dann sehe ich euch vielleicht auch. Dann fühle ich mich nicht so alleine hier oben. Cool. Schön. Ich würde einmal vorsingen und ihr müsst dann mitsingen. Okay? Cool. Der Text ist See me, see me, see me, can you see me? Sehr einfach. Es ist nämlich See me, see me, see me, can you see me? Und jetzt ihr. Ihr wisst, wann ihr dran seid. Sometimes I feel your heart in mine and I wonder if I could love you all the time. I wonder, never make a sudden move, an impulse thought that isn't true. Or maybe it is really you. If I can tell, my love is indecisive. It's there and all, but I am in my head. And when I ask you, did you hear me crying for it? The things I think are worse than what I said. And you can lay your weight down on me, and you can stay the day on my construction site for free. But can you see me? Can you see me? I'm trying honest now, but everything is boring. And oh, it gets me down, but it isn't new. But when my face was falling, you may have caught it. But now I'm crawling, begging somebody for answers like I do. And you can lay your weight down on me, and you can stay the day on my construction site for free. But can you see me? Can you see me? See me? See me? See me? Can you see me? Nochmal. See side for free, but can you see me? Can you see me? I'm trying honest now, but everything is boring.
find my words now, they sometimes cut my mouth. Put a little edge on an otherwise blue-eyed sound. But a hard-working sweetness is nothing to keep at. A fight stays a fight in the end. I used to like looking at people softly. How did I get it off of me? Get it off of me. A losing light, but it's been looking lovely. Now it's time to hold it holy before I get it off of me. And I blinked how I miss it. Embarrassed I kiss it goodbye, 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 goodbye. It's gentle hurt for a while. This muted word and overnight. Goodbye, goodbye, goodbye. I used to like looking at people softly. How did I get it off of me? Get it off of me, get it off me, off me, losing light. But it's been looking lovely. Now it's time to hold it holy before I get it off of me. Was wäre so ein Kompliment nach dem Gig, wenn er gut läuft? Also ich habe ja heute schon ein sehr schönes Kompliment bekommen, nämlich, dass ich hier im Auto gehört werde mit der Familie. Das hat mich sehr gefreut. Ich weiß gar nicht. Ich glaube, man hört immer gerne, dass man wen abholt oder dass sich jemand gesehen fühlt dadurch, was man irgendwie da produziert auf der Bühne und welchen Output man hat. Genau, ja. Generell ist immer schön, wenn man das Gefühl hat, dass das, was man gemacht hat, verstanden worden ist. Ja. Ja. Du spielst heute Abend alleine oder mit Band? Nee, ich spiele heute mit Band das erste Mal in der Besetzung. Okay. Ich bin ganz gespannt. Ich habe Solvi und Yannick mit dabei. Und ich glaube, das wird ganz cool. Ich freue mich wirklich arg drüber. Was ist das für eine Besetzung? Was spielen die beiden? Solvi spielt Drums und Yannick ist an den Keys unterwegs. Und und ich spiele Gitarre und singe. Und Das hört sich gut an. ja, ich glaube, es wird ganz schön. Ich freue mich echt. In den Produktionen höre ich Synthes. Ja, Machst du die auch selbst? manchmal. In den Produktionen eher weniger, aber ich finde, es macht mir auf jeden Fall sehr Spaß. Und wenn ich hier alleine spiele, dann spiele ich auch mit meinem kleinen Synth hier und mit meinem kleinen Backing-Track hier und versuche irgendwie so viel wie möglich auf der Bühne selber zu basteln. Genau, ja. Das heißt, die Sachen entstehen schon alle eigentlich mehr oder weniger bei dir? Texte, Gitarrenstrukturen und dann sind die je nachdem? Unterschiedlich. Also es gibt schon Sachen, die ich mitnehme in so Sessions zu meinem ProduzentInnen und wo ich schon ein bisschen eine Vorstellung habe, aber es gibt auch Sachen, die da frisch entstehen und wo man gemeinsam schreibt. Genau.
Es ist immer eigentlich unterschiedlich. Texte schreibe ich meistens lieber für mich, aber passiert auch oft mal, dass das dann doch während jemand da bastelt, passiert. Und das matcht dann irgendwie. Achso. Genau, also es muss irgendwie die Stimmung im Raum stimmen, damit das gut funktioniert. Aber passiert auch. Lass uns noch ins nächste Jahr gucken. Hast du was geplant? Neue Musik. Einfach releasen. Ich habe voll viel Neues geschrieben und gemacht so im letzten Jahr. Face framing blind, just cardboard goodbyes. Try, baby, try. Try, baby, try. You're near, you're dear, you're static. It's monochromatic rapture, dull but tragically captured. Try it, baby, try. Try it, baby, try. And I want to be everywhere, everywhere, all over. The steep slope, the field of clover. Can I want to be everywhere, everywhere, all over. A steep slope, a field of clover. Everywhere, all over. You hardly pick a battle anymore. And if your hardship's your flagship, it might as well be what you're looking for. Before it becomes after. Let go of the plaster. Try, baby, try. Try, baby, try. Can I want to be everywhere, everywhere, all over. A steep slope, a field of clover. Everywhere, all over. Can I want to be everywhere, everywhere, all over. A steep slope, a field of clover. A steep slope, a field of clover. Can I want to be everywhere, everywhere, all over. A steep slope, a field of clover. Everywhere, all over. Everywhere, all over. Everywhere, all over. Everywhere, all over. A steep slope, a field of clover. Everywhere, all over. Blue to the brim with some lukewarm thinking. Think I will never, think I will not. Fight the sting in the way that I'm singing. The tiredness that holds me is the one that I bought. On my knees. That's where you'll be seeing me. Before I leave, show me who you are to me.
catch a fever, watch me frown. Leave myself in what I won't see. How do you feel when I'm screaming? On my knees, on my knees. That's where you'll be seeing me. Before I leave, show me who you are to me. Make a decision, I'll knock off my